Tips mengurangi batuk dan pilek. Yang pertama, pakai topi, kemudian pakai kaos kaki, kemudian minyak kayu putih, pakai di telapak kaki, kemudian isikan bawang iris. Selanjutnya, pakai minyak telon dari My Baby, dipakai di tangan dan kaki, juga punggung bagian bawah. Kemudian minyak adas untuk perut kembung. Nah, ini baru pakai minyak adas dia kentut. Pakai di perut. Kemudian apa lagi, Dias? Transpulmin, ini sejenis balsem bayi, ini pakai di bagian dada dan juga bagian punggung bagian atas dan sekitar leher biar hangat. Kemudian perbanyak minum air dan juga ASI kalau dia masih ASI tuh. Terus makannya juga diatur dan posisi tidur kepala di atas lebih tinggi daripada kaki. Oke guys, tidaknya itu tidak langsung mengobati, bisa sembuh tapi bisa mengurangi. Jadi di sini dia pakai kaos kaki isi irisan bawang, isi minyak kayu putih. Oke, sekian dulu guys. Apa itu? Kucing. Wih, dia suka kucing. Ya, bye bye Dias.